Croeso i'r Ysgol Daearyddiaeth a Chynllunio, lle mae'r loesoedd ac effaith yn croesdori. Yma, byddwch chi'n cychwyn ar daith drawsnewidiol, gan ystyried cysylltiadau cyfrain rhwng ymdeithas, gofod a'r amgylchedd. Dewch i fod yn rhan o gymuned fywiog, wedi ei ysgogi gan ymrwymiad cyffredin i greu newid cadarnhaol. Pan fyddwch chi'n astudio yma, byddwch chi nid yn unig yn ennill gwybodaeth, ond hefyd y sgiliau a'r hyder i lunio byd gwell. Mae'n hysgol yn lansio ar gyfer eich dyfodol, gan feithrin ymdeimlad o bwrpas a chymuned. Yma, fe welwch chi unigolion o'r un anian sy'n rannu eich angerdd dros greu newid cynaliadwy ystyrlon. Mae'n rhaglenni wedi eu cynllunio i roi'r wybodaeth ar sgiliau sydd ei angen arnoch i fynd i'r afael y materion pwysig heddiw, fel newid yn yr hinsawdd, datblygu trefol ac angydraddoldeb cymdeithasol. Ymunwch â ni yn yr Ysgol Daearyddiaeth a Chynllunio, lle mae pob darganfyddiad yn gam tuag at ddyfodol disglair.